Muazzaz samiin, kabile kodor ulamaye keram, murubbiyane ezam, juwan báiyain ól. Allah pakor lakó kuthi cúkur ar meherbani, Allah more ar onoráre fottí kisimma manúic ól, alem óite, juwan óite, buro óite, beggún ettefakiyótor sáñte ekkán Kuran hákimor mojlisore Allah kaim goráiye. E mojlisor mazé añárar dhoilla hodún gunágaror kessú dini imani hotábattára zeddúr Allah toufik dan formaiye, hoibálla adde fúnibálla Allah toufik diye. Allar bicí házar cúkuriya, muúmikkár zindigir mazé yó eilla tamam juwanan ól, murubbi ól beggúne, alem ulama ól beggúne ettefakiyótor sáñte ek búrot mazé aiyóre, ettefakiyót loiyóre, eilla nizor azadiyotor din dormor, nizor dase mani Arkanor sorzominor mazé kaim goríbar fikir adde báfa sinta goríballa Allah toufik dan formo. Alhamdulillah, añára hodún zedún así beggún bái ól. Ere bútore ziín juwan asé, juwan ólor kodor bicí. Onora beca bicí waz nosihotor mazé fúinno de asé. Allah pak Porwardigare alome Kurane Hakimor mazé juwan ólor bicí tarif formaiye. Ashabe Kahafor juwanan ól, ziínore Allah pake ziínor korom mazé Húdar wahadaniyotor forisoy di sára duniyair mazé zulmot andírittú neelai mulluk yíandore musolmanor mullukor mazé musolman badcá diyére Allah bodoli dil. Etebare Allah pake juwan ólor bicí kimot raikké. Yahá tok ke hadise pakor mazé asé, uggúa juwan ólor bútore juwani hoilé kintu 15 bosór óite 40 bosór foijjonto yián óilde juwanir hissá. Tóile honó uggúa juwane juwanit mazé zodi Húda pakor hañsé nizor gunáttun Allar hañsé eteraf goríyore, ekrar goríyore zodi se touba gorédde óile, Allar Habib jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam boyan formadde, 40 din foijjonto hoót Adom alaihissalam óite Nobi alaihissalam foijjonto zedún musolman ólor kobor asé, fottí ek mokborattú Allah pake 40 dinor azabore hotái félaibo bóle, alhamdulillah. Uggúa juwanor toubar eddur kimot asé. Te etebare Arkanor sorzominor giroso, gusono, keilo, mozbuti añára juwanan ókkolor zoriya óibo. Alhamdulillah, age añára zendilla accílam, e halotor mazé ze ekkán halot soler añárar uore, añárar Rohingya juwan ólor uore, tóile bicí bicí kúci ókkol hásil ór. Zar zar bote tete ekkán fikir gorí diyan sóge dahá za. Tóile ó báiyain, añára Arkanor bulbul. Ehón bidecor mazé aiyóre kiyár kiyó forisoy nái, ar añára hondilla cóñçottu cóñço boniyóre e zaganor mazé añárattú táa foijjé, onora dekó sóge ó báiyain. Arkanor sorzominor mazé táite keén kimoti kimoti accíl de manúic ól. Íin ehón meçir loi mili giyói. Ar ze manúic meçir loi mili accíl, íin ehón asmanor uore giyói. Tóile ó báiyain, añárattú woton sára óile añárar iman uddú rakón bicí zobordos muckil óibo. Hétolla añárattú íin báfa sinta gorón sa, e mutallok. Hás gorí sorzomine Arkanor musolman ól, aññí baiththá gorí hoi uggúa ayator torjuma gorí, ar uggúa hádis corifor torjuma gorí añár ussol loiyum. Aziya mojlis sanor mazé dawot diyé de, lou 10 minit mouka douk. Yiáno Allah ekkán kimoti cómo, kiyólla buli hoilé añár báiyaindóre aññí duiyór hotá. Khairul kalame ma qalla wa dalla. Arobi mesal ólor mazé boyan formadde, bála hotá bóle ziín hom beci maana raké bútore, iín óilde bála hotá. Ebbere raitbór huwat táki bútore maana lot no fa, hákiyot lot no fa, iín honó bála hotá no, endilla asé. Etobare hom cómoi óileyo, ekkená gorí diyan diyo bazi ól. Añáráre Arkanor sorzominor mazé hotó cót bosór age lóti añára nizzatonor mazé foijjí, añárar murubbi ólottu monot táibo beci. Añár ekka demak lora, ehón añí son hoói no farir. Óra afokor dhálattú háraite ze 1 lak foijjonto galeban lakor uore uore añárar Rohingya ólore cóhid gorí felail de. Añáttu añár abba alem accíl, añár abba yián formaiyé de. Serof uggúa alem Hindustan foijjíl de, añár abba tará Hindustan foijjíl. Añár góror mazé asór loil, nizor ahale al beggún Allar rastar mazé cóhid gorí ezzon basi aigil goi fare fare. Tóile añár bái boin bóle engorí aza gorí dóri zar zar hainto. Yá yó Arkanor sorzominor mazé ei nizzaton yó soler de. Añára tarár hosúri ki goillám de? Añárar ekkán hosúri táa no foribó. Hosúri ki? Ekmatro hosúri óilde kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E añára musolman óiyi de tolla. Al kufru millatun wahida hísafe Mok óite, Dhum óite, Ari óite, Hindu óite, zeto kisimma zat asé, tará ek dormo, añára gaga ek dormo. Añára gaga ek dormo óiyi de tolla, Allar wahadaniyotor uore biccác rakí soli de tolla. Allar dase ítarar dormiyanor mazé, añárar dormiyanor mazé ducmoni kayem ói giyé goi Allar banda. Allah sura pak ibár mazé boyan formadde, "Was-samai zatil buruj." Allah asmanor kosom hái, ze asmanor mazé buruj banaiyé, bel solibálla 12wán buruj banaiyé, solibár rasta buruj hoó de rastare setara solibálla banaiyé, san solibálla banaiyé. Allah asmanor nezam kayem raikké de, dekíle monto asman dahá zadde tolla, kudurotor uore Allah kosom hái formar, "Was-samai zatil buruj, wal yaumil mauud." Ar ekkán Allah pake kosom hái formar, añí tuáñrar uore ze ekkán hotá wada goijjí, yauma yuhsharun nas, insan jinnat ólore zoma goijjón de ekkán moidan asé, yíanor kosom hái formar. Inor tofsir goille bout lamba. Ei mokano añí onoráre baiththá baiththá gorí ekkíni gorí buzíballa. Wa shahidin wa mashhud. Yar baade qutila ashabul ukhdud, an-nari zatil waqud. Hálak ói giyé goi, borbad ói giyé goi ashabul ukhdud. En hodún koum ól, ze koum óle sabeka zomanar ekkán wakiyar torof icára. Allar bonda bondi ól, zomana, agor zomanar mazé bóle kitab ól lekédde, honó nobir zomana dóri no de. Tofsiror mazé ainné Allar bonda ól, ek zalem badcá, zibá niki asé zalem badcá. Íte de asé butporos badcá accíl, zalem badcá accíl íte. Tóile te butore fuza goittó Allar bonda bondi ól. Nizor ítar de asé zorar de zulumor zoriya kessú Allar wahadaniyotor uore iman raileyó, zaher baher rai no faittó, butore luwai ra foittó. E somot tóile badcá íbar bóle hañsé uggúa boro bóle jadugor hañsé táito, jadugor. Jadugor hoilé onora buzor Allar bonda bondi ól, jadur sáñte beci ham salai fare de, dekór onora sóge. Uggúa beci boro jadugor íbar hañsé de asé mani hañsé táito. Allar bonda te lekédde, tañí zettót mazé bóle buro ói giyé goi. Tóile de asé badcáre hoódde, badcá sáb, añí to tuáñr dorbaror mazé táite táite bout hoddúr boc ói giyé goi, ar buro ói giyé goi, añí moribar hañsé aiccí óiyi. Tóile onor aiwan saraibólla, hókumot saraibólla, añáttu zun buddi lo, añí gile goi furai zaibo goi. Tóile uggúa juan fua zodi one fon de óile, ar gun giyan nun juan fuare zodi añí cíkai fari de óile, tuáñlla betor óibo. Tóile muhtarom buzurg dustó, kitabot lekér, badcáye tuaita cóorot mazé, afakor mazé, tuaiyóre uggúa bicí zohín, zehen háfez ala fua de asé, mochúr asé de éilla lof faiyé. E zobanar mazé elóm foiddó de, lekáfora bicí bála, zehen háfeza bicí bála, yad rái fare hotá, yad gorí fare hotáre. En uggúa juan aníyore, ó jadugóijjare de asé mane cágirid banai diyé, cágirid banai diyé. Tóile Allar banda ól, ibá e de asé, ibáttun de asé elóm cíke, jadugor ól, montor ól cíke. Cíkite cíkite kissú thaimor mazé e Allar banda ibá de asé mani azad mazé, mazé uggúa raheb táito, Isai dormo ola. Isai dormor de asé uggúa boro alem táito. Toi ibá azad mazé manúic ókkol loi bóle dol óito, ibáttu yó kissú elóm cíkito. Tóile Isa alaihissalamor de asé mani foigamborir hedayotottún ibá Allar forisoy faiyóre, Allah wahdahu la sharika lahur uore ibá iman aní félaiye, kalimatu la ilaha illallahu Isa ruhullah. Toi ebar to luwai raká bóle luwai raikké, luwai raite raite amodor uore mazé Allar banda bandi ól ek din na bóle, en ekkán wakiya samne aiccé. Endilla solafira goitte tin fotor matá loi, hono ekkán zagar mazé dhoóñr uggúa de asé mani zondul baigga. Arek tofsiror mazé uggúa bicí dhoóñr azdaha, zibáre mara zai no fare, manúic ól hañsé zai no fare, uggúa azdaha ap. Tóile tin fotor matár mazé ói giyé goi, manúic ól solafira bondo ói giyé goi. Te Allar banda fonná foitto aiyér de cómot mazé, hóde ki óiye, ki óiye, tin fotor matá yíanor mazé, hóde yíanor mazé uggúa boro zondul bák tiyar óiye, ziyánor zoriya maincé ibáre mariyó no fare, lariyó no fare, ibáttun no lore, manúic ikká ikká amodor bon ói giyé goi. En zettót mazé hoiyé, e Allar bandaye bóle aste gorí uggúa de asé mani círor dola feñçai loiyóre Allar hañsé foriyad gorér, "Ó Allah, ó Allah, añí ze raheb loi niki dol óiyore, tui Húdar forisoy faiyóre, tor uore añí iman ainní Allah. E raheb ibár dormo zodi se jadugoijjáttu aró de asé bari zat dóile, yá sóhi dormo dóile rahebor gán, Allah, añár fattór gúare bodolat mazé ibáre tui ekka halak gorí di, insán ólore azad rasta gorí do." En hoibar fuare fuare mone mone hoiyóre, zettót cílor dola mela maijjé baigga bóle mori giyé goi, foro subhanallah. Uggúa cílor dola loi baigga keéne giyói? Mori giyé goi. Tóile Allar banda ól ibár buzurgi duniyair mazé zahér ówa cúru goijjé. Ar uggúa bóle de asé anda manúic zaiyóre de asé ibár hañsé házir óiye, "Ó bái, tuñí ekkán eilla ham goillá de, uggúa dola loi keén bak mari faillá. Tuñí de asé mani ki zano de óibo, more ekkána de asé añár sokkún gom gorí dibolla, tuñí ekkána sokkún gom gorí do na." Te en hoiyóre ibáre enferadir mazé loi zai hoódde, "Ó, añí tor sokkún gom gorí diyum, kintu ekkán córto asé, tottún córot yían honíkkare boyan no gorá foribó. Boyan goródde óile tui yó hálak óibi, añí yó hálak óiyum. Añáre mari felaibó, baccáye toré mari felaibó. Faribi né?" Hóde fariyum. Hóde tottún Allah, wahadaniyotor uore, Allah ek de yíanor uore biccác gorá foribó. Isa alaihissalamor uore, Allar uore, Isa alaihissalamor uore tottún iman ana foribó. Te Allar banda iman aní zettót mazé felaiyé, ó Allar banda dua goijjé, sokkún gom ói giyé, alhamdulillah. Sok bála ói giyói. Tadara, tadara hóbor mochúr óite óite beraimma ól dolor musolman banan cortor uore ibá dabai ocúd goré, fú de, zeén gorá foré goré, manúic ól cánti far de yían elakar mazé mochúr óite óite. Tóile de asé baccár hanot foóñiccé goi, "Baccá sáb, ze juan fua tuñí yían mazé jadu goijjar elóm cíke félla nor, íba musolman ói giyé goi. Ehón goli kucár mazé beci beci manúic ól musolmani dormo kobul gorér. Ziínottú tuñí maincóre ruki raikkó. Tóile Allar bonda bondi óle halotor mazé íte bacá dase dhoóñr dhoóñr diyan dase nahár goríyore. Tóile ere beci beci dase mani dargúa di dali, dase añára dargúa ókkol dali de oin di fura di. Allar bonda bondi ól, ze manúic wahadaniyotor uore kayem táke, manúic íbare dase oinor mazé fura de, ze manúic wahadaniyotottún Allah ek de yíanor kayel no boniyore, bacár dormor uore házar manúic íbare bocit diyore di fele. Allar bonda bondi ól, e halotor mazé raza óite, bacá óite, uzir óite, beggún farot mazé ai, manúic uggúa hanot dóri, gordanot dóri, dekka mari felai di, tara hotkorai hotkorai hañse. Hotkorai hotkorai hañse, kúci hásil goré. Yá zeén Arkanor sorzominor mazé Allar bonda bondi ól. One ar 10 bosóijja, 8 bosóijja maiyafuain ólore, eilla dhai bañdí rep gorí gorí goijja di di mari mari ere tara kúci hásil gorér. Gorér ki no gorér báiyain? Gorér. Tóile Allar bonda bondi ól, e halotor mazé tóile manúic ólore azab diya cúru goijjé. E tóile dase íbare, zibá niki fua fonná forer, íbar azabor dase há de azab diya zaibo de. Fousuwar ólore hukum goijjé, íbare ekka loi zaiyore folna faárot loi za. Oçá hottún doriya, bara doriya, usol faárottún, haindattún goijja diyore íbar hótom gorí fela duniyaittú. Hontú bóle duniyaittún nissún afit gorí felaibolla. Tóile fousuwar ókkol íbare bañdí loi zar, faáror uottú goijja di mari felaibolla. E halotor mazé tofsirot lekédde, zettór mazé faár íbar uore suwar ói giyé goi. Allah pake dase faárore hukum diyé, ó faár le, añár folna juan íba baade aró beggún tor hañsé dosai fela, subhanallah. Tóile zedún fousuwar ókkol gil beggún dase faárot mazé dosi giyé goi. E Allar bonda wafes nizor zagar mazé nize házir ói, alhamdulillah. Toi dusra nombor mazé abbar hoóde íbare eilla mazé to no loi tara hótom ói giyé, íba hótom no óiyo. Íbare dase bara doriyar mazé loi za. Tóile dase noor uore suwar goríyore, agoto buçot noo no accíl, noor uore, longor uore suwar goríyore, eçe dase mani bara doriyar mazé dhali dogói. E Allar bonda bondi ól, bara doriyar lami zettór mazé dase, ítarattú monca hoódde durot giyé, Allah pake doriyare hukum diyé, ó doriya sas, añár bonda zibá niki añár wahadaniyotor kayel asé, honodine halak no goribi. Yar baade íbare sóiyi salamot hañsar mazé loi zai de. Ar zedún naforman ól aiccé, beggúnore halak gori fela, beggún halak gori Allar bonda bondi ól. E Allar bonda juanore abbar wafes gori diye, alhamdulillah. Beggún alhamdulillah hoó báiyain. Tóile Allar bonda bondi ól, e halotor mazé badcáye oran mikká ói giyé, keéngori zai íbare mari no farir. E toror mazé juane hoódde, ó badcá, tui añáre marit faittí no. Maribó de uggúa mabud asé, له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. Ze Allar hukumot tamam asmanor mazé, tamam zominor mazé, tahatus sara, ebbe zominor nisor tobkar dase hukumot kayem asé. Íbar usila loi tui marit faribi, noóile mari faribi de no. Tóile añí tore, añáre maribar ekkán dase surot dahái diyum. Ki surot hoit faron né? Kúla moidanor mazé tor decótta manúic zedún asé, beggúnore dawot de. E zagar mazé zodi se tui añáre bismillah hoiyóre dase zodi tir marot de óile, tir íbar zoriya añí mara zaiyum. Keén goijjum de añí? Mara zaiyum. Tóile Allar bonda bondi ól, e moidanor mazé zai, e dase Allar bondare tiya gorai. E dua zibá cíkai diyé, cíkan íba dase íba foriyóre telawot gorónor baade, tiri zettót mazé maijjé, e Allar banda duniyaittú cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zedún mojlisor mazé manúic ól házir óila, e fua íbar dase mani keramot yián dóre deki beggún, ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Isa ruhullah. Allah de Rosulor kayel ói giyé goi. Naki de mazé? Hé duron mazé zalem baccáye giri dóri, ehón ainné de imandar ól, Allar banda bandi ól, beggún dóre tiya gorai, ó onotta zallil de onottar mazé félai di de, beggún cóhid gorí félaiye, foro subhanallah. Ar uggwá bóle maiyafua, ebbe ahérittu uggwá maiyafua, maiyafuattú asé 6 maicca, 3 maicca, ar rewayat muktalef asé, uggwá fua asé, íbar oddó fua tilowa baiye, íbare fura didde óile, íbattú ekka raham laiyóre íba firi aibó holla. En zettót mazé kiyal gorí, maiyafuare loi zaiyóre, agottún fua uwá sulai loi zettót mazé oinot dito sar, etonor mazé maye ekka joza foza goitto sar. Goríbo ki no goríbo bái? Ettór uggwá masum fua nizor sókor samne zalai dedde óile mattú bordac no óibo. Tóile Allar banda bandi ól, maye joza foza goitto sar de somot mazé, e bacca íbare Allah pake awa dase duniyair mazé tóile hotá hoibolla goiyai boccic gorí diye, alhamdulillah. Ma fuaye dhamma dumma, ó adoijja mare, one ocánti no óiyo, tura cómor ekka perecani de, yar baade abadul abad uggwá malekor lof faiba de, zibáye neemot dibo de, ma la ainun ra'at, wa la uzunun sami'at, wa la khatara ala kalbi bashar. Ena nazo neemot ókkol dibo de, ze nazo neemot sóge kiya sóge no deké, hane no fune, honikka dilot no buzé, hé neemotor mazé tuáñra Allah dibo de. Yar baade íbaró cóhid goríyore, oinor kuwar mazé félaiyore íbaró cóhid gorí félaiye, foro inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ó Arkanor sorzominor juwan bái beradar ól, ó añárar Allar banda bandi ól, añárare jihadot zaito sa hoit hoit dóile, ere añí dase, ó giyam mazé wa. Ji. Na, kessú to edde no. 5 minit asé. Tóile Allar banda, ekka muta maribálla. Minit 5 asé, beci no hái, háibálla adot nai. Alhamdulillah, razi sol asé. Allah taala tarar demag, añárar demag ekka lorasora mikká óibo azi, biyaram cádi loi. Tóile Allar banda, tóile añár dase neçot mazé ekkán abas fúnidde, murubbi óle keén gorér, alem ulama óle keén gorér, ze fuain jihador mazé zar, ze daitto óibo goi, fuain unolla bou saito gile kiya zer falo de, moribo de. Ere zaibo de íba hámaká moribo. Íba Allar lekáre no moribo, jihadot zade moribo de. Nauzubillahi min zalik, goró beggúne. Hono moribo né ze leká no táile no moribo. Jihadot no zogí de códoror lain loi loi zai moribo leká táile. Códoror lain loi kuthi kuthi zadde nai ne? Kiyá ol hári féle, théng hári féle de né? Ó Arkanor sorzominor manúic ól, selfa dóra boni gilam bái. Allar pegambore formadde, "Lawadittu an uqtala fi sabilillah." Añí e hotá andore muhabbot gorí, añí Allar rastar mazé cóhid óibolla. Ekbar cóhid óiyum, abbar zinda goríbo, ekbar cóhid óiyum, abbar zinda goríbo, abbar cóhid óiyum, abbar zinda goríbo. Sair motto zinda gorónor baade fañs mottor mazé Allah añáre cahadot boron goríbo, alhamdulillah. Kiyá? شہادت موت نہیں ہے، زندگی ہے۔ Hozrote Maulana Mufti Masud Azhar sáb damat barkatuhumul aliya, sára duniyar dase zedún mujahidin asé, beggúnor sordar, alhamdulillah. Tañí boyan formadde, Allar bonda bondi ól, Afganor sorzominor mazé nizor fuaye eggúa fuare jahadot di feçaiye. Jahadot. Hoçé Afganot eri. Tóile íba jahador mazé cóhid ói giyé goi. Cóhid ónor baade abba házir óiye. Abba hoódde, "Ó fut, tui zodi se Allare razi goríbolla cóhid asé, cóhid óiye de óile, cahadot boron goijjó de óile, tui ekkán háttan nela di molloi mulakat gor. Kiyá jahador mazé manúic zaiyóre zun niki foran zagói, un more de no, duniyattú lore de, duniyar mamuli zindigire talak diyóre, ahérotor bebaha zindigir giros bone de." En hoiyóre Allar bonda bondi ól, tamam hazirin ókkolor dordase mazé, e Allar bonda hát tuli di nizor abba jan loi mulakat formai, alhamdulillah. Tóile more de náki lore de bái? Abodi zindigi fa Allar bonda bondi ól. Etolla Pegambor formadde, "لوددت أن أقتل في سبيل الله ثم أحيا." Añí hotán muhabbot gorí, fosón gorí, وددت mani fosón gorón, muhabbot gorón, أن أقتل في سبيل الله, Allar rastar mazé cóhid óibolla, ثم أحيا, abbar ziyañta goríbo, abbar cóhid óibo, abbar zinda goríbo. Endilla, endilla tokrar formaiye Allar Pegambore cahadot boron goríbolla Allar bonda. Endilla sabeka zomanar mazé Hozrote Jorjis aláihis salam uggwá pegambor accíl, 260 motta foijjonto din yíanolla zominor mazé ze dase cóhid óiye, cóhid goijjé koum ókkole. Tóile abbar zettór mazé ekkom 60 motta óiye, edin rator mazé nomazor mazé telawot gorí gorí Allar hañsé hañder, "Allah, ek mottor mazé koume añáre cahadot boron goródde óile, ó Allah, more ekka zinda no goijjó, gaye ar bordac no óir Allah." Gaye ítara zulum ar bordac gorí no farir. Tóile Allah pake 60 motta foijjonto íba, iya, ekkom 60 motta cóhid goijjé de, añáre duniyattú nizagói cóhid no gorí, en hoi faitto. En no ho, ekkom 60 motta cóhid ónor baade 60 motta furaiyóre endilla zominottún cahadotor moór loiyóre Allar hañsé zaibolla buli ki tamanna goijjé. Tóile muhtaram borga dustó, añára yó endilla moótore Naraye takbir! Naraye takbir! Sabiluna, sabiluna! Naraye takbir! Tóile Allah pak ehóno añárar uore e ehsani, e korom, meherbani, doiya kar malek asé. Añára sóiyi rastar uore sóli, ehéyaye din adde, aziya añárar dase mulukor azadilla buli añára zaidde óile, Allah pake añárar cahadot engori hásil goríyore, Allah añárare utarare ze nemot diye, héilla nemot hásil gorí, duniya yíanottú cahadotor lain loi zaibolla Allah beggúnore toufik dan formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.